Teuteu atu eni ke tuʻu hono ua, kei taki pē ʻa Toloa ko e 18 ki he 6 ʻa ʻAtele. Teuteu ke ʻakahi atu ʻe ʻAtele e pulu. ʻAkahi atu ia, tō atu ki he laine mita 22 ʻa e fakatoloa. Leleʻi mai, fika 8. ʻIkai ke hapoto, ka ʻoku ifi fakamaau. Ko eni ʻoku toe kolosi atu mo e fakamaau laine ʻauti, hangē naʻe fakatokangaʻi ha meʻa. High tackle, ʻa ia ko e tali ʻolunga. Pulu ʻa Toloa. ʻAkahi atu ia ʻe Toloa ʻo ʻauti. ʻAka lelei ʻaupito. ʻAuti atu ki he laine, ofi atu ki he laine mita 22 ʻi he tafaʻaki ʻa ʻAtele. Liʻi atu e pulu. Maʻu ia ʻe Toloa. Paasi atu ia kae hū atu e fika 8. Aʻu atu ki he laine mita 22. Tekeʻi atu ai pē. Timi ko ena Toloa. Ka kuo ifi fakamaau, pulu ʻa Toloa. Tautea e timi ko ena ʻAtele. ʻA ia ʻoku ʻaka ki he kolo. Mei he laine mita 22. ʻA ia ʻoku hū eni, ʻe ʻalu hake ʻa e kai ʻa Toloa ʻo 21 ki he 6 pē ʻa ʻAtele. ʻAkahi atu ia ʻe Toloa ʻo hū. ʻAlu hake e kai ʻo 21 ki he 6 ʻa ʻAtele. Ko e ʻakahi ia ʻe Simiasi ʻo hū. ʻAlu hake e kai ʻa e Kolisi ko Tupou, 21 ki he 6. ʻAkahi atu ia ʻe ʻAtele pulu. Taliʻi mai he fika 8. Leleʻi mai, aʻu atu ki he laine mita 22. Kei lako atu e timi ʻa Toloa. Tautua. ʻI pāpasi atu pē timi ʻa Toloa. Kei ngata pē vaʻinga ʻi loto he laine ka kuo ifi fakamaau. Tautea e timi ko ena ʻa Toloa. ʻA ia naʻe knock on. Ko e tautea eni ʻi loto ʻi he laine mita 22 pea mo e laine mita 10. Tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau ke sikalamu, pulu ʻa ʻAtele. Laku mai ia ki he fesi, Sekeni. Laku mai ki he senitā, leleʻi atu e senitā. Toe laku mai ki he kapakau. Kele kolo kātaki. Toe teke atu e timi ko ena ʻAtele, ʻosi aʻu mai ki he ruck mo Lō, paasi atu e haafe. Vave tauhua mai ko eni timi ko ena ʻa Toloa. ʻA ia ʻoku lele atu e timi ko, teke atu e timi ko ena ʻa ʻAtele. Aʻu atu e ʻova atu he laine mita 22. Toe lakuʻi mai ki he fika 12. Lakuʻi mai ki he kapakau, leleʻi atu e kapakau. Aʻu atu toe mita 10 pea aʻu ki he laine tataʻo. ʻOku ifi fakamaau. Pulu ʻa ʻAtele, ovasaiti ʻa Toloa. Tepi ʻa ʻAtele, leleʻi atu ki he toe mita 10, pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei tali mai pē timi ko eni ʻa Toloa, toe mita ʻe 2, pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei teke atu pē timi ʻa ʻAtele. Ifi fakamaau, mole pulu. Ifi fakamaau, pulu ʻa ʻAtele. ʻA ia kuo mole pulu. Mole ki Toloa kae ʻakahi mai ia he leʻo kolo. ʻIkai ke ʻo ʻauti. ʻAuti mai ki he laine mita 22. Vahaʻa e laine mita 22 pea mo e laine mita 10. Ke ō mai e tauhua ko eni timi ʻa Toloa. Lakuʻi atu ki he tautoʻa. Leleʻi atu he fesi. Tō atu ki he laine mita 10. Tafaʻaki ko ena Toloa ki fakatō atu e haafe. Leleʻi atu ia maʻu mai he leʻo kolo ko eni ʻa e timi ʻa Toloa. Leleʻi mai hangatonu. Tuʻusi mai ʻi loto he timi ko eni ʻa ʻAtele. Aʻu mai ki he laine mita 10. ʻAkahi mai ʻe Toloa. Aʻu mai ki loto ki he laine mita 22 mo e laine mita 10. Toe leleʻi atu he timi ko ena ʻa ʻAtele, toe paasi ia ʻikai ke ʻalu lelei paasi, ka ʻoku play advantage ʻa ʻAtele. ʻA ia naʻe knock on e timi ko eni ʻa Toloa. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e kai, 21 ʻa Toloa, ki he 6 pē ʻa ʻAtele. Ke hai. ʻAvatu pē ʻeni e fakamālō lahi ki he Pacific Timber and Hardware, ki he mou fiemaʻu fakanāunau fale kotoa pē. Pehē foki he Dayland Jensen Shipping, Courts, Bingo, Leiola, Vaitohi Enterprise, kae ʻumaʻā ʻa e Nasita Production New Zealand. Tuʻutuʻuni fakamaau, Sikalamu, Pulu ʻAtele. Luke. Ki he tafaʻaki fakahihifo. Kae kehe, uoma e tau hoa atu ko ē ʻa e timi ko ena ʻa Toloa. Kau teke fai ha knock on. Kei play on pē he fakamaau e vaʻinga. Teke pē ke ʻa, ka ko eni uifi e fakamaau, pulu ʻa Toloa. ʻA ia naʻe knock on e timi ko ena ʻa ʻAtele. ʻA ia ko e sikalamu ʻi he halfway mālie. Halfway tonu, kātaki. Luke atu e pulu, lakuʻi mai he hafe ki he fesi, ʻakahi mai he fesi. ʻAka māʻolunga, ʻaka māʻolunga, ʻo aʻu mai ki loto e laine mita 22 mo mita 10. Leleʻi atu ia. Kae paasi atu ia ʻo paasi muʻa. ʻA ia ʻo tautea he fakamaau e timi ko ena ʻa ʻAtele. Ki loto eni e laine mita 22 mo mita 10. Kae kehe, leleʻi atu ia he timi ʻa Toloa ē. Aʻu atu eni toe mita 10 pea aʻu ki he laine tataʻo ko eni ʻa ʻAtele. Kae kau kuo hiki fakamaau laine ʻauti. ʻAuti, pulu ʻa ʻAtele. Ka kuo holomui mai ki he fakamaau. ʻA ia tautea he fakamaau ʻa e timi ko ena ʻa ʻAtele. ʻA ia ʻoku ʻaka ia Toloa ki tuʻa. Toe mita 10 pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei tumau pē ʻa e kai, 21 ki he 6 ʻa ʻAtele. Teke sikalamu. Teke he ō mai tau hoa atu ki he timi ʻa ʻAtele. Tekeʻi mai ia ʻo ofi mai ki he laine mita 22. Teke, toe fakafoki fakamaau e vaʻinga. ʻA ia pulu, tautea fakamaau, pulu ʻa Toloa. Toe mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. Tekeʻi atu ʻe Toloa. Ka ko e toe mita 2 pea aʻu ki he laine tataʻo, ka kuo homo e pulu. ʻA ia ʻoku play advantage e fakamaau e timi ko ena ʻa ʻAtele. ʻEne knock on e timi ko ena ʻa Toloa. ia ʻoku sikalamu kae pulu ʻa ʻAtele. Laku ia atu ia ki he hao mai ʻa e fika taha e Leokolo. Leleʻi mai e Leokolo, aʻu mai eni ki he laine mita, ofi mai eni ki he laine mita 22, toe leleʻi atu pē. Tō atu, mate atu ki he laine mita 22. Ka kuo ʻosi aʻu atu e timi ʻAtele. ʻA ia ʻoku tautea he fakamaau e timi ko eni ʻa Toloa. Toe tautea he fakamaau ko e talangataʻa ki heʻene tuʻutuʻuni. Toe ʻavange mo e mita ʻe 5 makehe. Tepi ʻa ʻAtele. Leleʻi atu e pulu. Toe mita 10 pea aʻu ki he laine tataʻo ko eni tafaʻaki Toloa. Kae kehe, paasi mai ia ki he fesi. Lakuʻi mai ki he sekeni. Kae kehe, homo e pulu. Kae kehe, kuo ʻosi ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau. Ko eni ʻoku kei lele pē vaʻinga ia ʻa e. Kuo fuoloa e tuʻu mai e fakamaau ia he ka kei lele pē vaʻinga ia ʻi he tafaʻaki ko ē ʻe taha. Kae kehe, tepi atu ʻa ʻAtele, leleʻi atu e pulu, toe mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. ʻA ia, teke fakafoueti atu ai pē timi ko ena ʻa ʻAtele. Hūʻi atu. Kei malu pē tifeni mai timi ʻa Toloa. Ka ʻoku tautea he fakamaau, timi ʻa Toloa, pulu ʻa ʻAtele. ʻA ia ko e toe eni ʻa e mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. Ka ʻoku kiʻi ui mai fakamaau laine ʻauti, hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi fehālaaki. ʻA ia ʻoku kāti engeenga ai he fakamaau ʻe taha. Timi ko eni ʻa Toloa. ʻA ia ko e fika ʻuluaki. Teuteu ena ʻa ʻAtele ke nau ʻohofi e laine tataʻo. Kae kehe, hūʻi atu ia, ʻoku ʻomai tauhoa mai ko e timi ko ena ʻa Toloa. Leleʻi atu he fesi. Kei taliʻi tui tō. Taliʻi mai ʻe Toloa. Kei feinga mālohi atu ai pē timi ʻa ʻAtele. Ka ʻoku nau ʻohoʻoho kai pē eni, toe mita ʻe 2 pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei loka mai pē tafaʻaki ko ena Toloa. Toe pē mita 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. Ka kuo hiki e fakamaau, tataʻo. Tataʻo ʻa ʻAtele. ʻAlu hake ʻa kai ʻa ʻAtele ʻo 8 ki he 21 ʻa Toloa. Kātaki, 11 ki he 21. ʻAlu hake ʻa kai ʻa ʻAtele ʻo 11 ki he 21 ʻa Toloa. Hangē foki ko e lau ko ē ʻa e kau pālangi, toki mahino pē tau ʻi he vaʻinga, ʻi he ʻosi ifi ʻa e fakamaau, ʻi he ʻosi ʻa e taimi. Tau mālie ʻaupito he ʻaho ni, fakahoko atu ia ʻi he angalelei ʻa e Pacific Timber and Hardware, ʻe Dateline Jensen Shipping, pehē ki he Courts, Bingo, Leiola, Vaitohi Enterprise, pea pehē foki ki he Nasita Production New Zealand. Kahe atu ia ʻa ʻAtele ʻo hū, ʻalu hake e kai ʻo 13 ki he 21 ʻa Toloa. Teuteu atu eni ke ʻaka atu ʻa Toloa. Kahe atu ia ʻo play advantage timi ʻa Toloa, ifi fakamaau, knock on, timi ʻa ʻAtele. Sikalamu. Teuteu atu eni ke hū atu ʻa e sikalamu. Pulu ʻa Toloa. Manoʻi ʻa e pulu, lakuʻi mai ia ki he tafaʻaki fakahihifo. Lele mai. Kau homo e pulu. Kau ʻakahi mai ʻa ʻAtele pulu, ka kuo ifi fakamaau. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fakamaau laine ʻauti, hangē ʻoku ʻi ai ha meʻa naʻa ne hanga fakatokangaʻi. Kaati engeenga, fika 21. Ko e Tatea fakamaau e timi ko ena ʻa Toloa, pulu ʻa ʻAtele. ʻAkahi mai ia ʻo out. Aʻu mai ki he laine mita 22, tafaʻaki ʻa ʻAtele, pulu ʻa ʻAtele. Tolongi atu ia. Maʻu pē ʻa ʻAtele. Ka kuo mole, ʻa ia ʻikai ke hangatonu e tolo. Toe laine ʻauti pē. E pulu ʻa Toloa. Taaʻi mai ia ʻo ʻikai ke ifi fakamaau. Pulu ʻa Toloa. Lele atu eni mei he laine mita 22, ka ʻoku vave tauhua mai ko e timi ʻa ʻAtele, toe mita 10 pē aʻu ki he laine taʻotaʻo. Ifi fakamaau, mole pulu kia ʻAtele. ʻAkahi mai ʻo ʻauti mai ʻi loto ʻi he laine mita 22, pea mo e mita ʻe 10. ʻIkai ke maʻu ʻe ʻAtele pulu. Leleʻi atu. Ka kuo ʻomai tauhua atu ko e timi ʻa. Leleʻi mai fika valu. ʻIkai ke paasi atu ia ki he leʻo kolo. ʻAkahi ia he leʻo kolo. ʻAlu māʻolunga, aʻu atu ki loto ki he vaeuanga mālie malaʻe. ʻIkai ke ʻomai tauhua atu ko e timi ʻa ʻAtele. Aʻu eni ki he laine mita 10. Ifi fakamaau, pulu ʻa ʻAtele. Tautea ia he fakamaau e timi ko eni ʻa Toloa. ʻAkahi mai ʻa ʻauti, ʻi loto e halfway pea mo e mita ʻe 10. Kae kehe, mole pulu maʻu ia ʻe Toloa. ʻOmai tau atu ki he timi ʻa ʻAtele. Toe fakafoki atu ia ʻo te mei ofi atu eni he laini mita 22 e tafaʻaki ʻa Toloa. Kae kehe, paasi atu ia ki he leʻo kolo. ʻAkahi mai ia. ʻAkahi ʻalu māʻolunga, aʻu mai ki he laini mita 22 he tafaʻaki ʻa ʻAtele. Leleʻi atu ʻa ʻAtele. Paasi atu ia ki he fika 2. Kae kehe. Toʻo mai ia he tautuaʻa, lele. Tui, toʻo ki lalo. Toe paasi mai ia ki loto. Toe foki, fakafoki mai vainga ki loto. Ka ua mai tau atu ki he timi ko ē ʻa Toloa. Kei play on pē. Teʻeki ai ha maumau lao. Kae kehe, paasi mai ki he hū ua. Paasi mai ki he sekeni. Haʻu ai pē ki he haʻu pē ki he knock on, ka kuo ifi fakamaau. Overside e timi ko eni ʻa Toloa. Tepiʻi fakavave ʻa ʻAtele. Ka kuo tuʻumaʻu e fakamaau. Toe fakafoki e vainga, pulu pē ʻa ʻAtele. Kae kehe, tepiʻi ʻa ʻAtele, leleʻi atu mo e aʻu atu ki he laini mita 10. Toe fakafoki atu e haafe ia, lele atu ki he tafaʻaki ko ē fakahahake. Paasi atu pē ki tuʻa. Kae kehe, ʻomai mai tau hua mai timi ʻa Toloa. Toe paasi mai ki he fika 8, leleʻi atu e fika 8. Toe paasi mai ki he hū ua. Play on he fakamaau, kei lele pē vainga, kei maʻu pē pulu ʻa ʻAtele. Leleʻi atu eni, ofi atu eni ki he laini mita 22. Aʻu atu ki he laini mita 22. Ka kuo kei play on pē, teʻeki ai ha maumau lao, ka kuo kei lele pē vainga. Ifi fakamaau. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi he laini ʻauti. Ko ena ʻoku na kiʻi muhumuhu pe ko e hā e meʻa naʻe fakatokangaʻi he fakamaau laini ʻauti. ʻA ia ko e toe kaati engeenga, ē. Hangehangē ha toe kaati engeenga. Ka ko ena ʻoku ui mai fakamaau. Taha kau vainga ʻa Toloa. Kaati engeenga ʻa e taha kau vainga mei Toloa. ʻIo. ʻIo, ko eni ko e kei ʻIo. ʻE ofi atu eni e vainga he ifi fakamaau, tautea timi ʻa ʻAtele, knock on. ʻA ia, tuʻutuʻuni fakamaau, sikalamu, pulu ʻa Toloa. Tautea he fakamaau e timi ko ena ʻa Toloa, pulu ʻa ʻAtele, toe mita 10 pea aʻu ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Tepiʻi atu ia ʻa ʻAtele, leleʻi atu, toe mita 5. Pea paasi fakafoki mai ki he fika 6. Leleʻi atu, ofi atu, toe mita 2 pea aʻu ki he laini tataʻo. Ka ʻoku kei teke mālohi atu pē timi ʻa ʻAtele. Paasi atu ia ki he fesi. Lele atu pē fesi. Tataʻo. ʻAlu hake ʻa Kaiātele ki he ʻAlu hake ʻa ʻAtele ʻo 19 ki he 21 ʻa Toloa. ʻA ia ʻo pau ʻakahi eni ʻo hū. 18 kātaki. Ko e 16 ʻa ʻAtele ki he 21 ʻa Toloa. Kātaki fakamolemole, ko e kai ʻa ʻAtele ʻoku 18 ki he Tuʻau ai pē kai, 16 ʻa e Kolisi Tonga, 21 ʻa e Kolisi Tupou. Kātaki, ko e 18 ʻa ʻAtele ki he 21 ʻa Toloa. ʻOku kiʻi hala e MC ko eni he grandstand. Ko ia, ko e kai totonu ia ko e 18 ki he 21 ʻa Toloa. Hau ange. ʻAkahi atu ʻe Toloa e pulu, aʻu atu ki he laine mita 22. Taliʻi mai ʻAtele, leleʻi mai he kolo. Side step mai ia ki loto. Eke, lele pē ʻa ifi fakamaau. Knock on e timi ko eni ʻa ʻAtele. Sikalamu. ʻOku tuʻu atu ko eni. ʻAsi mai e pulu he taimi ni. Paasi ʻa e pulu, monoʻi mai ki loto. ʻAsi mai e pulu tafaʻaki ʻa Toloa. Pika pē nau hafe taimi ni. Paasi ʻo ki loto ko ifi ʻa fakamaau. Tautea ai ʻa ʻAtele. ʻA Toloa kātaki. Tautea ʻa Toloa. Ko e puke ʻa e pulu ʻi lalo ʻi he fī. Tepi ai ʻa e hafe ko ia ʻa ʻAtele. Paasi atu ki heʻenau hū ua. Monoʻi atu ki heʻenau fesi. Tolonga ki tuʻa ki heʻenau kapakau he taimi ni. Hapoʻi mai, feinga ʻo side step mai ki loto. Takai mai ʻa Mono, fakafoki hake pulu ki mui ka ifi e fakamaau, ifi e fakamaau, knock on ʻa ʻAtele. Ifi e fakamaau, nau sikalamu. Tautea he fakamaau ʻa e timi ko eni ʻa ʻAtele, sikalamu, pulu ʻa Toloa. ʻI loto eni ʻi he laine mita 22 pea mo e mita 10. Toe tautea he fakamaau ʻa e timi ko eni ʻa Toloa, pulu ʻa ʻAtele. Tepu. Leleʻi atu ia he fika ʻuluaki. Mate atu ki he laine mita 10. Ke paasi atu ia, paasi atu ki he kapakau. Leleʻi atu he kapakau ki ʻaka kapakau. Toe tuliʻi mai he kapakau. Maʻu mai ki leʻo kolo. Leʻo kolo ʻa Toloa, leleʻi atu ʻe Toloa. Ofi mai eni ki he halfway. Paasi mai ki he kapakau. Leleʻi mai Toloa, ofi mai ki he laine mita 10, he tafaʻaki ʻa Tele. Kae kehe. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai e fakamaau laini, ʻauti. Ko eni ʻoku loloa atu ke na kiʻi muhumuhu ki ai pea mo e fakamaau. ʻAtu pē fakamālō eni ki heʻetau kau sponsor, ʻa ia ʻoku sponsor ʻetau kiʻi live ko eni ʻe he Pacific Timber and Hardware, Dateline, Transam Shipping, Courts, Bingo, Laiola, pea mo e Vaitohi Enterprises, pehē foki ki he Nasita Production New Zealand, ʻi heʻene sponsor mai ʻa e vala ʻakapulu ʻa e ongo timi ki he ʻaho ni. ʻAkahi atu ʻe Toloa e pulu. ʻAuti atu ki he laine mita 22. ʻI he kei lele eni e vaʻinga ʻi he tafaʻaki malaʻe, tafaʻaki ʻa ʻAtele. Kei tuʻumaʻu e kai 18 ki he 21 ʻa Toloa. Paasi atu ia ki he fesi, hū mai fesi. Hao atu, tuʻusi atu ai pē ʻi loto he timi ʻAtele. Meimei aʻu atu ki he laine tataʻo, toe mita 5 pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei paasi mai pē, fakahoko mai pē ki he leʻo kolo, ʻalu atu ai pē ʻo tataʻo, tataʻo ʻa Toloa. ʻAlu hake ai e kai ʻa Toloa, 26 ki he 18 ʻa ʻAtele. Lele mālie foki eni naʻe fai he timi ko ena Toloa. ʻOku ofi atu eni ki he 26 ki he 18. Kae kehe, kuo ʻosi ifi mai ʻa e fakamaau laine ʻauti, ʻa e taimi. ʻA ia ko e 26 ki he 18 ʻa ʻAtele. Fakamālō atu ai pē ki he Pacific Timber. ʻAkahi atu ia ʻo hū. ʻAlu hake e kai 28 ki he 18 ʻa ʻAtele. Ko e lava kakato ia ʻa e tau ki he ʻaho ni. Ko e lava lelei ia ʻetau tau ki he ʻaho ni, ʻa ia kuo 28 ʻa Toloa ki he 18 ʻa ʻAtele. ʻOatu e fakamālō ki heʻetau kau sponsor, ki he Pacific Timber and Hardware, Transam, Dateline Shipping, Courts, Laiola, pea pehē foki ki he Bingo mo e Vaitohi Enterprises. Pea pehē foki ki he team, ki he kautaha naʻa ne sponsor mai ʻa e team, ʻa e teunga ʻa e ongo timi vaʻinga ki he ʻaho ni, ʻa e Nasita Production New Zealand. Fakamālō lahi atu ko e lava ʻetau tau ki he ʻaho ni. Fakamālō atu ai pē kia moutolu mou meʻa mai ki he ʻakapulu fakakolisi. Ko e lava lelei ia, taimi kakato ia, pea ko e ʻatu ai pē fakamālō mai kimautolu ʻe Kalia Production ʻi heʻenau, mo e kau ngāue. Ko e kau faitā kia Sake, pehē kia Lata, pehē kia Kika, pea mo ʻEtuate. Meiate au, kia Taukolo. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.